Shooshanqete angasi yoo geeshsha diriirte no, reyote diikkitewona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe atiwa giddorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho, ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada digenneho. Mootichi baxantino roduuwa, amuwu, annuwu, hiitto keeshshitini? Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu qaalinni tenne doogoyi hananfoommo xiinxallo Mootichu irkoyi xaa geeshsha danchu daninni suffayi no. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallo yaate. Techono Ajuujate maxaafi aana hananfoommo xiinxallota tonaa mitikki roso Paaster Beyyene Baraasihu ledo assineemmoha ikkawo. Ani Atikilti Isaayyaas yaamameemmo. Xaa geeshsha Wodiidi Koorira Deegu yinanni kataminni ki'ne ledo tenne xiinxallo assayi noommo. Paaster Beyyene Baraasihuno Kanaadaho Edmenteni katami ninke ledo tenne xiinxallo assayi no yaate. Mootichu eltoyi albillicho wolootu roduuwino addi addiwa noori karsantaanke yine ammanneemmo. Baxantino roduuwa, tenne xiinxallo la'inanni macciishshitinanni woyite umi yanna'neha ikkiro rosu amadaminoha ikkiro daafo albiidi rosubba YouTubete hattono Facebookete Telegramete teessubbanke aani la'inaranna wolootahono koyisate beehate karsantinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Techo xiinxallo qummeessa nabbambe ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'laonke gede Paaster Beyyene Baraasihu huuccatto assaonke huucceemmo. Maganonkenna Annanke kalaqaanchonke galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xaano galagalte kaayyo yiteennanke mitteenni gambane tenne ati oottonke ati ootto egenno xaqqa'mine qaalekki mitteenni la'nammora ate Maganinkewa shinqammora wolootahono wolootu ledono konne qaalekki beeqqinammora tenne kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Qaalikki borreessaminohu Qullaawu Ayyaaninniiti. Taaga qaalikki tsafamiyote sokkaayihu ayyaanikki xa mereeronke ikke ninkera tiro qaalikki tiro aannonkera aannonke gede huucci'neemmohe. Arrawonke surrenke baala ayyaanikki qiwaatenni zayite buuratto gede huucci'neemmohe. Tenne yanna atera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Amiin. Baxantino roduuwa, tenne xiinxallonke birxichi noohu xaano Ajuujate maxaafi fooliishsho 15 kiiro 3tenna 4te aana nooha ikkawo. Maganu qaali togo yawo. Baala gashshootto Mooticha Magano, loosikki bayirahonna maalalsiisaaho. Dagate moote, doogokki xalalatenna halaaluyite. Mooticha, waajjahikkihunna su'makki ayirrisahekkihu ayeti? Ati callu xalalahona keeraanchimmate loosikki xawiyo daafo daga baala daggawo albakkiinnino kumbuultawo sagaddawo yaanno. Tenne hedo aana addi addi xiinxallo addi addi xa'mo shiqishanna xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Fooliishsho 15te aana kiiro 6tte Ajuujate maxaafi tenne gumulu yanna ikkitubba xaphi assaa woyte. The nations were angry. አሕዛብም ተቆጡ፣ daga baalano hanqitu yaanno. Konni ledo amadaminohunni lamala gumulu qoomammano mitteenni asse paaster addi addi hedo kayisawonkena paaster umi xa'mo'ya ikkitaahu hanni tini lamala gumulu qoomamma yinanni woyite mayyaatero haransite shiqishattonke. ሐዋርያው ጳውሎስ ገላትዩ መጽሐፍ leete sodhinoonte mannu baalu wixeyoha mixxannona yaa winxoyiha mixxa noote ayeno hoolaakki higgeeti yaate Maganu higgeeti yaate. Wixoommoha dimixxeemmo yaa Maganu aana haariimate Maganu aana haariintinoonte yaa winxoonnihu mure guma laalawo yaate. Tenne alamera wongeela sabbankayi keeshshinoyi Maganu addi addi ayinati doogonni kulayi kulayi keeshshiyo mannu macarrashu ውሳኔ assawo yaate goofimarchoho sammite tini alamete ጉዳይ sammite diheedhawo cubbu baxi gede asse alame tenne godo'layi cubbaataammu hasidhu gede assitayi sheexaanu hasiri gede assayi diheerawo macarrashaho Maganu gumulo iillishawo cubbu abbiyorira cubbunna cubbu anni sheexaanu cubbaataamu baalu ba'ahu barru daanno yaate. Na xa tini alame macarrashaho ikkitawo Mootichu Yesuusi Kiristoosi dayikkinni daara balaxe lamala qoomama lamala qoomamaati yinanni hee'noommohu በእንግሊዝኙ plague አማርኙ ቃል መቅሰፍት yinanni yaate. Lamarichi bushuri qarrisaarichi tenne alame aana ikkawo yaate. Hakku ilara albaanni mannu doodheyota aye maraxiraaro tenneenku lamu gaxi galchi daafira lamu moichi daafira la'nummo mittu baaru giddo fuleyo moichi mittu baattote giddo fuleyo moichi lamu moichi xuxuufuwiinni silxaane adhiteyore sasunku mittee loossanna sillaase kalaqqe sheexaanu sillaase yaate kalaqqe mittee loossanna la'nummo alamete baanna baala doggeenna mannu mootichu ledo uurrahu xa mooticha maraxiriyo yaate gamu mooticha maraxiraahu mooticha maraxiriyo hakko xuxuufira sagadate hasirihu xuxuufa maraxiriyo mannu lamewa beehamawo yaate. Tini xa lamala qoomama dirritara albaanni dirritawote mootichu Yesuusi xa ninke daafira gordu beete meqidese giddo ninke daafira uurriyo yaate annisi albaanni uurre ninke daafira huuccawo. Maaro e'nummoro maaro aannonke gatona yaate iddile no kaayyo afi'noommo. Xa Yesuusi qeesicha woy kahine ikka agure daanya ikke fulawo yaate fulawote goofi yaate goofi baqa goofi xaanni jammare hakkuyi gedensaanni goofiyu gedensaanni taaga qeesichahona xa daanya ikke daanyu uddano uddire faraaje ikke beete meqdesetenni fulawo yaate. Hakkawote mannu Maganu albaanni ammalaaje nookkiha mannunna Maganu mereero uurrahu nookkiha Maganu albaanni uurraho yaate. Qullaawu Ayyaanino loososi uurrisawo yaate. Hakkuyi gedensaanni goofiyo coyi mannu maaro eawo gede kulaahu Qullaawu Ayyaani haaramiyo tenne alame diheera. Cubbaataamu keeraancho dikkawo keeraanchuno galagale cubbo dera goofiyo. Hakkuyi gedensaanni gordu meqidese fulihu gedensaanni angaana fulayi heere didaanno tenne baatto mereero ikkaarichi no yaate. Hakko ikkaarichi giddo mittu lamala qoomama ikkitawo. Wona yuummo'ne gede mannu wixeyoha mixxaati mixxaawo barru daanno yaate. Taagaankunni Maganu manna usurtaa keeshshiteyo gantaa keeshshiteyo Maganu manni waashshu giddo maaxame Shorramay keeshshiyo xa Maganu xaa gala'nummote Maganu dirabbita mayiraati sammi yaattohu yitayi keeraanote lubbo wi'litanna la'nummo Maganu rabbisaati yanna daggawo yaa. Tin lamala qoomama Magano ammantiyorenna ammanantanni kaajjite uurritiyore dikissa. ዘጸአትን መጽሐፍ la'nummote Gibxaawete aana dirriteyo qoomama no. Tonne Feriooni Muse albasii uurre Maganu tenne hizbe'ya aguri keere fultona aguri wolaphitona aguri yino yaanote ayeti Maganu isi ane hatto yaannoehu ayeti Maganu ane aana coyiraho Maganu tenne kulaayo anera isi Magano diafoommo tenne hizbeno diagureemmo. Hakkuyi gedensaanni Maganu tonne qoomama addi addi ayinatita abbiyotita la'neemmo. Xa tini lamala qoomama alamete aana ikkitaati goofimarcho hattee gedeete yaate. Sheexaanu Feriooni diagureemmo tenne hizbe Maganu hizbe aguri diagureemmo yaanno እና መጨረሻው ሼጣን መራጢ aana lamala qoomama dirsaa yaate. Kunni albaanni lamalu xurumbi daafira la'nummo lamalu xurumbi ufuufami wote ikkeworichi no. Hakkawoteno bushuri tenne alame aana ikkewori noona kuni kayi baxxeyoota akka macarrashuuti lamala qoomama macarrashuuti kayi hakkiichi baxxiteyoota xa xurumba ufuunfi wote umi xurumbi ufuufami wote ikkiri layikki xurumbi ufuufami wote ikkiri la'ne taaga la'nummo timirte giddo hakkawote wongeelu no sabbakayi no hakkawote maarote waalchino cufamino hakkawote Yesuus Kiristoos no gordo ammalaajete hakkawote iillitu qoomama alame baalate iilliteyoota dikkiteyo tini kayi baxxiteyoota goofimarcho tenne alame aana mootichu Yesuus Kiristoosi gordu meqidese fulihu gedensaanni goofiyo yee fulihu gedensaanni ikkitaati goofiyo baxxiteyote yaate እና hakkawote maarote waalchi cufamiyo qullaawu ayyaani tenne alame aaninni haaramiyo yaate. ዘጸአቲ መጽሐፈ shoyilloo sajjina shoolenna sajjina onte la'neemmote mitteege meqidesete giddo Maganu ayirrinyi wo'meenna Muse nafa hatte beete meqidese ea hoogiyo ayino ea hoogiyo Museno ea hoogiyo yaanno qaali. Beete meqidese kaayinichu ea hoogiro ammalaaje dino yaate. Mannunna Maganu mereero uullahu dino yaate. Ajuujate maxaafa tonaa ontenna settete la'neemmote hatto yaanno. Maganu ayirrinyi wo'meyo beete meqidese eaahu ayino eaahu hoogino yaa. Eaahu hoogiyo yaa beete meqidese eaahu hoogiro dino yaate. Qeesichu dino yaate. Mannu daafira huuccaahu dino yaate. Goofimarchoho mootichu Yesuus Kiristoos agure fuleenna mannu daafira huuccaahu fuleenna mannu Maganu albaanni cubbisi cubbaataamu Maganu albaanni togo ikke uurrawo yaate. Maganu cubbaataamoho Maganu albaanni uurra yaa Maganu maaro golte amaddeennan kikkina cubbaataamoho Maganu albaanni cubbisi ledo mitteen cubbaataamo ikke heere uurra kabbaadete. Na lamala addi addi ayinati qoomama iillitawo hakkawote Magano maari iillitawo tini qoomama iillitaansawote. Maara qullaawu ayyaani haxa Magano maari nafa yineemmo qullaawu ayyaani kulaanke daafira. Assineemmoti busha ikkiteyoota ayyaanu wodaninkera kulaa daafiraati. Hakkawote tini lamala qoomama ikkitawote qullaawu ayyaani tenne gobba tenne baatto hariyo daafira Magano xontannaati la'neemmo. Na hatti qoomama maatiro harunsine la'neemmoha ikkaana lamala qoomama togo tenne labbaate. Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede xawisoottonkehu hanni tenne lamala qoomama mayimmansa kulittonke gedensaanni tenne qoomama du'namana. Baattote hige soamama malabbaaro xaano Maganu qaali yaannota xawisattonke. Tini xa goofimarchuti lamala qoomama wona yummo gede Fariooni Israeelete ooso diagureemmo yeenna yee giweenna dirtu 10 qoomama ledo mitte labbaate ise labbaate yaate. Tini lamalate hatti kayi 10te na lamala qoomama hattoote marcho leellishawo 10 qoomama Fariooni aana dirtuti Fariooni wodani kaajjeota leellishawo yaate. Wodanis mageeshshi geeshsha kaajjeoro leellishawo. Umi qoomamai aguroommero makkawo wodanisi kaajjai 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 hariyo. Kincho ikkayi hariyo. Maganu ledo sharro jammarayi hariyo. Na hakkuyi gedensaanni 10 qoomama leellishawo. Mitte Fariooni wodani mageeshshi geeshsha xinqa kincho ikkiyota leellishawo. Layikkitino maati? Gibitsaawuyaane harunsidhayi keeshshitu maganna waaga afidhinokkita gatinsansara didandiitino. Maganu hanqino. Waaho sagaddayi keeshshitiyo Abbayi wayira Nayilira yaate gatisaankete. Mundee assiyote Maganu hakkoye waa insa maganna Magano uurrisate didandiitino. Maganu addi addi ayinati qoomama abbawote magannansa waa huuccidhu digattiyo. Magano kaa'linke tukki digattiyo. Insa maganna waaga afidhinokkita ikkitiyota leellishsho yaate 10 qoomama. Xa goofimarcho iillitawo qoomama umiti hakkuyi gaxigalchu woyi moichu malaate adhituri raati iillitaahu insa anga ise maksafte baalanti 10nti insa aanaati. Gaxigalchu milikite adhituri aanaati. Maganu addi agarooshshe assansa Maganu ammantehura. Taagano Gibitsete iillitu qoomama Gibitsaawuyaanenna Fariooni ikkina Israeelete ooso dikissiyo. Maganu agareenna. Maganu addi assi agara oososi hakkawote tini lamala qoomama iillitaawote. Na umi richi maati? Ittanno mada ikkitunsa. Mada የሚነዘንዝ ቁስል ያለው አማርኙ ቃል ኃይለኛ mada man madriya madnaw midri qatirirote maayino qasikki madrawote mannu makkummo diyaanno mami dago ishi mittu aana callakki kunino madriyo ku aanano madano ku uyi aanano madano mannu baalu kunni gaxigalchu malaate adhituri isira sagadaari baalu madidhawote tini Maganu angaati. Tini Maganu angaati. Mitto callakki baalu aana hitto iillitate dandiitu kunirichi mamii dayi yite Maganunniwa diggiyo. Lamalanti qoomama ikkitaansa wote Magano xontannaati la'neemmo. Maara Qullaawu Ayyaani hariyo dino hakkawote. Mannu maaro yaaho Qullaawu Ayyaani kuleennasi. Umiti madad. Layikkiti baaru mundee ikki. Baaru giddo heedhaari lubbo afidhiyori baaru reyitu yaate. Qilxe'mete yinayirichi wolootuno baaru giddo heedhaari baalu reyitu mundee ikki baaru. Mundee ikki. Kuni layikkihu. Sayikkihu shiimaadda bu'a gattukki wona baaraho mundee ikkiuta shiimaadda bu'a mundee ikkitu ya. Xa yeemmota tenne lamala qoomama daafira la'nayiho 12 fooliishsho aana ajuujate maxaafi. Bu'a shiimaadda xa marcho angayiyya? Mundee angayi? Taaga Maganu manni mundee duntayi keeshshituri mundee aggaahu barru daanno. Mundee aggaahu barru daanno. Tini alame baalate ikkitaata dikkiteyo yanna shiima ikkitukki digattawo yita Matsaaf Qidduuse tamaare. Mayira? Mannu waa agikki hee're diafawo. Waa agikki hee're diafawo goofawo yaate. Na Maganu oosoota mundee dunturi mundee aggannohu barru daanno. Wona gumuloho yuummo gede wona hanafote yuummo gede konne jammarummote kayisummote yuummo gede mannu wixeyoha mixxaahu barru daanno. Wixeyoha mixxaahu barru daanno. Mundee mannuyita agguri dunturi mundee aggannohu barru daanno yaate. Tini sayikkite. Umiti madate, layikkite baaru mundee ikki, sayikkite xa shiimaada bu'a gattukki mundee ikkitu. Na shoolkiti arrishsho. Arrishsho fulte giirtawo arrishsho. Maganu agareennaati tini arrishsho giira hoggiyonke. Maganu manna qaxxaasate qawwe didhawo, bomba dihasiisaasi, shiimaaddare kalaqiyoricho sowanno yaate. Iwe soye gudate dandaasi. Shiimare yaate. Kalaqiyoricho sowanno. Hasiriro xeena sowanno, kaade sowanno, arrishsho giirtawo gede assate dandaanno. Xa koye la'neemmoti arrishsho giirtunsa yaa. Arrishshote itantu. Arrishsho giirteennansa mayyaanno? Maganu su'ma xontu yaa. Maganu su'ma xontu. Magano iilliyonsa qarrinni Magano konni qarri fushshinke dita Magano xontannaati la'neemmo. Mageeshshi geeshsha wodaninsa kaajjoro la'ne. Tini shoolkite. Ontihumna maati? Moichu gaxigalchu mangiste tunsitu yaa. Qarru iillinsa yaa. Hakkuyi ka'nohunni arrawonsa ga'midhu ittu yaa. Madansa ka'nohunni gordu Magano xontu yaa. Tini addi assite akka gashshootu aana ikkita gaxigalchu mangiste aana ikkita ikkaarichooti yaate. Xonti magzat. Leekkiti Efraaxisi baari, Efraaxisi wayi xoi yaate. Hakkoye xa Efraaxisi wayi xoa maatiro harunsine la'neemmoha ikkaana isi wayi umisi xoiyonso wole lawishshiishsha afidhino timirte tini hatto yaa mayyaatero albira la'neemmona Efraaxisi wayi xoi. Wayi xoenna gaxigalchu afiinni xuxuufu afiinni kaphaanchu masaalaanchi afiinni sase raacha lawaarichi yaate. Raachanso maati yinayiro diafoommo, raacha እና lawaahu sasu ayyaani fuli yaate. Ayi afiinni? Gaxigalchu afiinni, kaphaanchu masaalaanchi afiinni, እና xuxuufu afiinni sasu ayyaani fuli. Sasu ayyaani fuli. Raacha lawaahu sasu ayyaani fuli. Fule maassiro la'neemmo. Woloota baala sorisiiseyotaati la'neemmohu. Xa tini alame gooffayi gooffayi hadhayi macarrashaho kuni anga ganaye kai kuni manni Maganu afiyokki manna diiwe ikkiyo. Maganu afiyo Maganu afoommo yaanni Maganu su'minni xagge assayi keeshshiyo mannaati. Sunu sunuyi mamira harayi nooro la'e. Sunu sunuyi mamira harayi nooro la'e. Magano umosi qasate qixxaabbawo yaate tini daga mittee gamba yite. Hakkuri xa kuni sasu ayyaani moichu afii fulihu xuxufu afiinni fulihunna kaphaanchu masaalaanchi afii fulihu Maganu aana manna kakkayisawo yaate. Maganu aana. Magano qassara qixxaabbawo. Umosi Magano qassara qixxaabbawo. Na lamalkihura Maganu qaali Maganu afiinni goofiyota goofiyo yaanno qaali fuli. Hakkuyi gedensaanni banqo ikkitu na tini uulla qece yitu yaanno. Na majamaruyiti shoole qoomama alame baalate iillitaata ikkitoommero mittuno heeraahu dino Yesuusi daannooti. Alame baalate ikkitaata dikkiteyo ግን tenne alame giddo ikkitaate yaate. Na moicho woy galgalcho sagaddaarira calla ikkitaate yaate. Baddensa aana calla ikkitaate yaate. Na lowo geeshsha maala'linanni coyi kuni baalu ikkaansa wote mitte higgeno Maganu maarinke Magano mayiraati kuni ninke aana ikkinkihu Maganu maarinke yitanna dimacciishshineemmo. Maganu aana hanqitannanna Magano xontannaati qaalu kulaanke. Paaster Mootichu maassirohe baxantinoe roduuwa tini gumulu yannara ikkitawo qoomamma daafira kayissawo hedono ikkituha ikkiro techu heeshshonkerano roso afi'nammora hasiisawota la'neemmo. Gumuluho qixxaawankerano aanaho qolle yaate. Techono addi addi injiyo kekki coyi heeshshonke aana daanno woyite dadillisaarichi agarroommokkirichi ikkaa woyite mitu manni cince sa'awo Iyyoobinte gede cincatey Maganisi ledo sa'awo mitu kayinni Maganu aana dancha ikkiteyokki hedo kayisanna la'neemmo. Hakko daafo Magano ammanatenna qaalisi ledo sumuu yaatey gumulu yannara qixxaawa hasiissaati bayira roso ikkite heedheenna techono sa'neemmo addi addi doogonke aana heeshshonke aana daanno coyi baalu giddo Maganu ledo qa'me sa'a ronsammora hasiisawo. Paaster Mootichu maassirohe suffaho xa'mo'ya ikkitaahu wona atino kayisoottona kuni Efiraaxisi lagi mooli yaanno hedo noona hanni konni lagi moola dhaggete giddo alba maricho leellishe sa'eyo daggawo yannarano himanatey maricho leellishaaro xaano xawisattonke. Ishi xa haranchunni Ajuujate maxaafa 12 12 aana leekki qoomamaati tini yaatenna bayiru Efiraaxisi aana tsuwasi bayiru Efiraaxisi lagi aana duni leekki sokkaanchi yaanno. Na duni wote arrishsho fultaawi dagganno nugussara doogo fanawo gede wayi mooli yaanno. Wayi mooli Efiraaxisi wayi mooli. Kuni wayi maati? Ajuujate maxaafa 25 la'neemmote hakko anfeemmoti soorraasincho Baabilooni. Lowo wayi aana ofolteho yaa. Lowo wayi aana ofolteho. Waaho yaa dagate yaate. Mangistaatete yaate. Addi addi ayinati daga yaate. 12ntete aana Ajuujate maxaafa 12 15te aana la'neemmo gede ikkiro xawise kulaanke yaate. Wayi maatiro wayi hizbe mangistaate ikkitino kulaanke yaate. Na goofimarchoho taagankunni Baabilooni irkissanni keeshshituri baalu Baabilooni irkissanni keeshshitu daga baala Baabilooni aana ka'aahu barru daanno. Taagankunni wayi aana ofolteho yaa. Tini Baabilooni wayi aana ofolteho. Lowo wayi aana ofolteho. Lowo mangistaate aana poletiku manni siviil manni addi addi ayinati manni kaa'lanna keeshshiteho birenkun. Xa hakku lagi xoi yaate. Hakku wayi xoise yaate. Hakku wayi xoaa wote taagate gede kaa'laahu dino yaate. Ajuujate maxaafa 12 12te laittori tonnu buudinna tonnunku buudi Baabilooni gibbannose yaa. Tonne mangistaate tonnu buudi. Baabilooni gibbaase. Mullichosenna baadoanna raaqutoane. Mittoreno afidhinokkita mullicho assitaase. Mulla uddano afidhinokkita mulla assitaase yaa. Hakkuyi sa'e mayyaano maalase ittanno yaa. Maalase ittanno. Giiraseno giirtaase yaa. Taagaankunni ise dukke noori ise dukke noo mangistaate. Mayira tenne assitahu? Kaa'litaanke yiteeti ise irkidhino. Aqime afidhinokkita affaa yaate. Hakku gaxigalu. Wayi giddo fulihu ikko baaru giddo fulihu ikko insa bayira mittimma Baabilooni nayti mittoreno assite hordino tenne dagara yaate. Lamala qoomama iillitu wote gatissansara dandiitino. Hakkuyi ka'nohunni aqime afidhinokkiti tini Baabilooni sorisiissiyonsata sorote doogo qolte massaggiyoonsata affote maalase ittu mulla gatissuse yaanno yaate. Na hakkuyi ka'nohunni Baabilooni silxaane Baabilooni barcimi lowo geeshsha goddaamaho yaate. Na aqime woloota kaa'late aqime afidhinokkitanna dogantinoota affote tenne Baabilooni effite gibbaahu barda ginu goofiho yaate. Baabilooni gibbollana Maganunniwa higganna dianfanni. Baabilooni gibbe Maganunniwa higgu yaannohu dino. Magano xuntayi no wodaninsa xaano kaajjeho gedeenni illanno yaate. Mimmitu ledo itantaho yaate. እና Efraaxisi laggi dooga uurranno bire hunda hakku lagi Efraaxisi wayi woloota Israeele xiqaate ikkanna la'neemmo. Hakko waa laga xaqqa'mite hakko lamewa darte raafushshiteeti ikkiyote Israeelete ooso aana xiqaate iillishshaa wolootu yaate. Na birenkunni kaa'layi keeshshiho kuni lagi xa uurraahu barru daanno. Kawiichi la'neemmori maati? Kawiichi tamaarreemmo timirte maati? Matsaafu qaali mannu hexxaahu roammoho yaa. Mannu maala uddi'nohun aana hexxaahu maala uddi'noha hexxosi assirahu rumaminoho yaa. Baabiloonin ikko ayino Magano hexxaaho goofimarchoho qeelaaho. Na Baabiloonino aqime afidhinokkita ikkitawote wolootu ise aana ka'aata. Konnira layinki Baabiloon Efiraaxisi wayi moola yaa Baabilooni kaa'litaati wole mangistoota baala hizbe baala daga baala Baabilooni giwate yaate. Baabilooni gibbollana xaano tini hizbe Maganunniwa higganna dila'neemmo Magano xontannaati maxaafu kulanke. Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu halaale coyi'rate ikkiro Efiraaxisi yaa Israeeli diinnara wonano kayisittonte gede Baabilooni ura heeshshonsa rumuxxiteyo lagaati. Hakko lagi Israeelira didanchummateyna Israeeli diinnara danchummate egennamiyo lagaati. Hatte Baabilooni ubbu woyite Israeelino Israeeli giddo noo meqdeseno galagalte minantara hajajo fushshihu Qiiroosi Baabilooni qeeli woyite hiitto asse qeeli yitaawota dhaggete la'neemmo woyite hakkoye Efiraaxisi waa haraa doogo soorreeti. Moola baatto alba hakko lagi sa'a doogo Baabilooni huxxi woroonni e'e gobba mittu hashshi amadiyotanna hattino Israeelira galagale uurrate kaa'lo ikkiteota la'neemmona. Kuni lagino albillicho Baabilooni aana himanate worroyinte gede moolaa woyite ayyaanaame Israeeli Maganu ooso gatonsa shiqqayi noota la'neemmo. Konni qaali giddo misraaqi widoonni sojjaato widoonni daggawo mootoolle yaanno woyite Yesuusi daano hakkaanni ikkiteota anfeemmona hatteera qixxeessaha ikkeota Maganu qaali kulaonke Mootichu maassameoha ikko. Paaster tini gumulu xa'mo ikkitawo hanni Sheexaanu gumulu doganna Armagedooni olira gamba yaa yitawo hedo mitteenni assite Maganu qaalinni xaano xawisattonke. Eshi Ajuujate maxaafa 14, 13nna 14 la'neemmote xuxuufu afiinni gaxigalu afiinni kaphaanchu masaalaanchi afiinni raacha woy beche'naama labbaari sasu ayyaani fultu fultanna afummo yaanno. Sasu ayyaani fultanna sasu ayyaani sase ayyaanna fultanna afummo fulte xagge assitanna Sheexaanu ayyaannaati. Sheexaanu ayyaannaati. Na bayira duuchanka ceawo Maganu barra ikkiyo olira qixxeessitannansa afummo ya. Olaho qixxeessitan jawu olira qixxeessitan afummo ya. Galagaleemmo xuxuufu afiinni gaxigalchu afiinni kaphu masaalaanchi afiinni sase ayyaanna raacha woyim beche'naama labbaari sase ayyaanna fultanna afummo. Fulte xagge assitawo. Xagge la'inaayi wote lowo geya dogantinoonte yee albano kuloommo'ne. Koye dinayi daawommo xaa lekka'ya hurtu togo ikkoommohu ille'ya fa'nantu xagge tenne afummo tenne assini tenne assummo yaanni addi addi ayinati masaalaano kultanna la'neemmotiyo. Hurate hasidhinayiri baalu amme hurtinannina yitannaati la'neemmo. Xiwammo hursa calla dikkiyo gidde xiwammo hurro daafira mittichu masaalaanchi Maganuwi soqqammoho yaate dandiinanni. Sheexaanu noo hursate dandaanno. Sheexaanu hursate dandaanno. Sheexaanuno xagge assate dandaanno. Xagge assitayi. Dishiima dhagge assaana giira iimi dirrisanno yaanno. Giira iimi xa tini sase ayyaanna busha ayyaanna xagge assitannaati la'neemmo xagge assitayi fultu hadhu yaa. Assitu xagge zirzire dikulawo. Hasidhuro bire bire nooha waamaminoha anna'ya abbitu. Busha ayyaani busha ayino asse. Anna'ya lawe daannohu hakkoye busha ayyaanaati ikkina anna'ya dikkiyo anni'ya reyino. Iso abbiwe hedeemmo gari dino yaate. Busha ayyaani busha. Xagge la'ne dogammo na hatto assitaata mannu sunu sunuyi harayi noowa la'e. Tonaalee tonaalamete aana arrishsho fultawo widoonni dagganno nugussara yaanno. Wona rodii atikilti kuli gede Yesuusi na Yesuusi sokkaano iso dooyissiteyoreeti kulaaho yaate na hakkuri daara doogo fa'nantu yaa. Mootichu Yesuusi daanno dedi callichu daannona sokkaanosi ledo mitteenni doyissameeti daanno. Na sheexaanu mootichu Yesuusi Kiristoosi ledo goofimarchu ola assawo. Hakko ola Armagedooni yine woshshinanni yaate. Xuxxuufu gaxigalchu na kaphu masaalaano hizbe baala wole daga baala kakkayissawo xaggeno assitayi kakkayissawo yaate. Kuni manni anga ganawe keeshshiwo ani kiristiyaanaho yaanni keeshshiwo mannaati. Kuni manni Magano harunseemmo ani yaanni keeshshiwo manna sunu sununni sheexaanu ledo mitte ikkayi hariyota mitto ikkayi hariyota hassaawe sumuu yaanni hariyota la'neemmo yaate. Kaphu sokkaano kaphu sillaase Aabu Wold Qullaawa Ayyaana yineemmohu gede kaphu sillaase kalaqqino yaate. Gaxigalchu baaruwi fuli gaxigalchinna baattote fuli gaxigalchi xuxxuufu ledo mitte ikkite loossawo yaate. Sillaase ikkite loossawo sheexaanu sillaase ikkite na afiinsanni raacha lawa ayyaani fule mamirai alamete marooti aana baalaho yawo yaate. Alamete aani aana heedhanno marootaho baalaho eawo hakko ayyaani insa afii fulihu gaxigalchu afii fulihu xuxxuufu afiinna kaphu masaalaanchi afii fuli ayyaani alamete aana noo marooti aana baalaho eemmote Magano affinokkiri aana yaate. Magano affiyori Maganu ledo heedhawo insa giddora eawo yaate. Kuni insa hakkii fulihu. Hakkuyi gedensaanni makkitawo olaho qixxaabba. Olaho qixxaabba. Kuni oli aye ledooti? Maganu ledooti yaate. Maganu ledo qasantara qixxaabba yaate. 14 fooliishsho aana sasu sokkaanchi sokka la'nummo. Sasu sokkaanchi sokka la'nummo. Koye xa sasu bushu ayyaani sokka la'nanni hee'noommo yaate. Sasu ayyaani fuli bushu ayyaani. 14 fooliishsho aana kayi sasu sokkaanchi fuli. Magano waajja ayirrinyeno uuyye. Dancha duduwono qorophonna yaano kultayi. Xa koyeno sasu ayyaani fultu. Fulte mamira e'u alamete maroote aana e'u. Ibraayisxete Armagedooni yinanni darga Ibraayisxete qaalinni Armagedooni yinayi dargira hizbe baala gamba assitu yaate. Armagedooni yinannihu Migiddooti yinayi ilaalaati yaate. Na Migiddo yinayi ilaali Qarmeliyoosi yinayi ilaalira Migiddo yinayi dargi xawoho yaate. Na Xawohona Qermeriyoosi ilaali hundaanaati dargis. Taaga hakko marichi ikkiro anfoommo. Eeliyaasi Bieeli nabiyate ledo sharramihu hakkooti. Anni halaalaanchu Magani umosi leellisho, giirate leellisho yaanna. Eeliyaasinna Bieeli masaalaano mereero olu ikkihu ayyaanaame olo yaate ikkihu hakkooti yaate. Hakko darga lowo olaati ikkihu. Diboorao Sisaari yannara ikki olino hakkooti ikkihu. Lowo olaati ikkihu. Xa alamete goofimarchono hakkiichira gamba yitawo Armagedooni yinanni darga alamete mangistaate baala gamba yitawo yaate. Hakko gamba yitawo እና hakkawote Eeliyaasi waro Bieeli na sokkaano giira dirrisate aqime hooggiyo. Goofimarcho kayinni kuri giira nafa dirrisate geeshsha aqime afidhiyo yaate. Na hatto olaati ikkaahu kuni oli massaaru ditokkosama Maganu wona yuummo gede bomba dixaqqa'ma insa ledo qasamate. Tokkosama massaari diheera. Billawunna coye wonqo deedhaa hakko. Kuni oli qaalaatete qaalu olaati. Maganu qaalinniiti olu ikkaho yaate. Na goofimarchoho Magano umosi qasate qixxaabbannaati la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni Maganu daati ikkitannohu. Maganu daa ikkitawo. Kuni Magano qasate qixxaawi manni macarrashaho Maganu daa ikkitawote iillansare anfoommo yaate. Maganunna Magano harunsidhaari qeeltawo goofimarcho kuni oli Maganu qeelanni goofannoha ikkawo yaate. Na techo maarote barri fanokki heereennayi tiyo doogo fano ikkite heedheennanni Maganu ledo mitteenni uurratenna Sheexaanu ledo qasamate hasiisawo. Maganu diinna ledo mitto ikkate dihasiisawo yaate. Paaster Mootichu Batise Maassirohe baxantino roduuwa tenne gummulu lamala qoomama daafira assinummo xiinxalloyi Maganu qaaliwiinni dancha roso afidhino yine ammanneemmo. Ani aneneera lowo geeshsha doogo'ya galagale laeemmo gede assa rosoote afiroommohu. Halaale coyi'rate ikkiro daanni noo fonqoli shiima diikkiyo. Wo'muyi wo'ma Magano affiyo ikki doogoyi daannoha ikkoommero anfe ka'ne kuni kiilaanote loosooti, kuni mooraanote loosooti yine umonke agarate diayirraanka. Kayinnilla ayyaanaame lawaa doogoyi Magano anfoommo, Magano magansi'neemmo, Maganu hedo harinseemmo yitaa doogoyi daannoha ikkiyo daafo techo qaaluyi meessanene seekkine geisanna lossa dandaa hoongiro lowo geeshsha kaajjado fonqolo ikkiyota Maganu qaali kulaanke yaate. Gumulote Sheexaanu umisi Yesuusa lawaaha ikke umosi soorraatano Maganu qaali kulaanke. Hakko daafo di mannu yinota calla ammantawo sorote yina Yesuusi umisiwe daye Yesuusi umisiwe togo yii yitayi duuchu mannooti Maganu qaali ledo hadhaa ikki hedo adhitayi bunshete widira dogantawota Maganu qaali kulaanke. Tenne kayinni gargadhate techo ma assa dandiinanni yinanni woyite Maganu qaali layinki Ximootewoosi giddo fooliishsho 4 kiiro 3 aana goofimarchoho techo ninke yannara yaate Maganu qaale adha hasidhaa ikki daafo halaalu maccansara hangaarsiisaaha haaramaa ikkiha ikkiyo daafo. Hedonsa gede rosiisaano uminsara kuusidhao yaanno. Hakko daafo techo ani Maganu qaali yiieta baala adhayi noommanso Maganu massagaera umo'ya oommonso anera hagiirsiissawo roso ani assa baxeemmore assi yaannoe rosiisaanchiwa umo'ya shiqishayi noommo yine seekkine umonke layi'nammo hasiisawo yaate. Baxantino roduuwa kuni baalu rosi lubbo gatisate lubbo Yesuusi widira qole massagate loosi bisooti. Mootichu fajjoyi muli yannayi Itiyophiyaho wo'maho addinni qixxaabbiyo manna Maganu widira qole massagate woshshate qixxaawubba konfiraansubba noota anfoommo. Ammanaano baala manna woshshate mitteen ka'awo millooti yaate. Total member involvement ወይም የምእመናን ሁሉ ተሳትፎ አመናኖ ባሉ qeecha adhate rosooti yaate loosooti yaate. Baxantino roduuwa roduu Eeliyaas Batironna rodoo Salaamawit Saasamo faarsaano roduuwaati mittu mini galtenna galtete yaate. Tenne qixxaawora shiqishiyo faarso gumulote ki'nera beenkayi techo xiinxallonke gundeemmoha ikkawo yaate. Maganu fajjoyi daggawo lamalara Baabilooni aana uyinayi yoo judgment on Babylon ወይም በባቢሎን ላይ ፍርድ ያነው birxichinni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo techo xiinxallonke gudate anilleyo Magano galanto. Maganonkenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki anna anninkera noohe bayira dancha hedokki daafira su'mikki maassamo. Mootichankenna Annanke ninke wolqayi ninke busulleyi sheexaanu gumulote assawo sharroyi assawo dogayi fulle danfeemmona ayyaanu qullaawu massagankera ninkeno techoyi kayinse heeshshonkenna doogonke ate ledo assinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe galaxxineemmohe. Addi assite daganke gobbanke la'attoranna agarattora baattonke aana halaalu baxillu batirara qeelara huucci'neemmohe. Annankenna mootichanke addi assineno ate su'ma woshshate hasi'neemmo. Tenne lamala giddo awuropilaanu aana ikkiyo coyinni duuchu roduuwi lubbonsa hoggiyo duucha mine dadillu e'iyo duucha daga giddo masillu kalaqamiyo. Mootichankenna Annanke ate afittokki ikkaari dino. Konni baalu qarri kaimi cubboho. Addaaminna Hewaanii kayise hindiiddonna qarra yaaddo abbeehu isooti. Muli yannara hegerera illenke hindiiddo feyaatto daafira galaxxineemmo. Techono konni dadilli giddo noo roduuwa baala ati iillite hindiiddo feyaattora ati wodana geisattora ati sheshifachishattora huucci'neemmohe. Daganke giddono addi assite ate leella ate millisa leeltara huucci'neemmohe galaxxineemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalara xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassame. Amor. Amo baxillaancho amo ayyaanunna idaayicho mitteenni sumuu yee amo yee woshshanno. Macciishshawo hatto huurosi gotti asse amo yoona yaanno. Anino huuro'ya gotti asse woshsheemmo amo yee idaayicho. Turqu qamoottawi kinnate qarrinni fuli baxillaancho. Su'niillu e'nonke dammichu dareenna uyinenke laalteenna. Siyooni faarsora barru gamba yeenna yanna iilliteenna. Gine bargarusi'a uyitannonke shimagari'a itine qace qace ginor tate gambaye fongo ginor dandao gine bargarusi'a uyitannonke shimagari'a itine qace qace ginor tate gambaye fongo ginor Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra. ናሸሽፋት ቀሩ ባትኝን አኔ ፋት ከራስነት ሙንደ አባራ ካዮ ማጋኑ ዮንከ አባራ ማያናት ናሸሽፋት ቀሩ ባትኝን አኔ ፋት ከራስነት ሙንደ አባራ ካዮ ማጋኑ ዮንከ አባራ Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra. Fattunke qacifattunke Siyoni faarso faarseyitunke faarsinamura fokkifantummo masinqonkeno haqqawusuntummo Fattunke qacifattunke Siyoni faarso faarseyitunke faarsinamura fokkifantummo masinqonkeno haqqawusuntummo Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra. በገናን ከድርንሰቡ አሮ ፋርሱን ይሷይርንሰሞ ዱምቤ ሞሞቲችን ከድራ በጣምኑ አቷኞት ባራ አት በገናን ከድርንሰቡ አሮ ፋርሱን ይሷይርንሰሞ ዱምቤ ሞሞቲችን ከድራ በጣምኑ አቷኞት ባራ Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra Ammesidate anne yausu kumulembona wongeluloso matantinoeri kinnate qarra maganu abbiona toanyote barra. Irshu darro woyinenke laaltu Tsiyooni faarsora yanna iillitu Ilantino eri gondooru loosu Amme gundona uyinonke loosu Lammichu darro woyinenke laaltu Tsiyooni faarsora yanna iillitu Ilantino eri gondooru loosu Amme gundona uyinonke loosu Amme sidate anniya ooso gumullemmona wongeelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra Qaeessitate anniya ooso gumullemmona wongeelu looso maxantino eri kinnate qarra Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona towaanyote barra Maganu abbiyona yinonke barra Maganu abbiyona coyi'nonke barra Maganu abbiyona qarroyi barra Maganu abbiyona hexxote barra Maganu abbiyona towaanyote barra.